Welcome back. It is what it is. Zwo rali na zwiṅwe ndi mafhungo fhedzi. Yo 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 vhatondi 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 featuring Romeo the Great White. Ah, kona fhedza dropa track ine ḽo pfi u wa vhadzimu ndi track ine ya vha uri ku sumbedzisa uri ei nga nḓila ya vha tshi sewa ngayo nga nḓila ya vhathu vhaṅwe vha tshi mbona ngayo ah, vha tshi vhona ungari a huna zwine zwa ḓo luga ra ene ene wa vhadzimu ndi musi vhatondi a khou amba hanefhaḽa a tshi ri ene ha ngoho lufunoni u lufunoni um a khou amba uri gombakomba heyo musidzana o ḓa sa muruṅwa yo one a vhuya vha wana vha khou vhudzwa zwenezwo zwi amba zwori hai munna zwa zwi khou konḓa munna a khou ambisa zwi khou bala o vha sa khou wina a sa khou ligula nga tshithu so u swika hune a wana uri hai khoyo o ḓiswa o tou ḓa sa muruṅwa ara plus ano maḓuvha ndi vho wana good morning tax ara ngoho mudzimu ne ḽa phungo yavho yo nzhela yo ri ndi khombe ha to amba ngoho ene wa vhadzimu musi romeo a tshi dzhena hanefhaḽa fhethu a kona u sumbedzisa uri mm, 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 ene ha ḓisoli ha ḓisoli khou swika hune a vha uri ene na hoyu muthu vho ṱangana vha lufunoni hu khou ḓifha ndi ngazwo a tshi mu vhidza uri ndi wa ndi wa vhadzimu a re na tshikwatula mazenge ha ḓoli ndi muthu ane a vha uri lunako lwawe ndi holu lune nda lu vhudza uri ndi lwa mvumbo ndi lwa natural arali vha sa khou zwi pfesesa zwavhuḓi ndi lunako holu luya lune lwo mu takadza mbilu lwa muṅweṅwelisa ara hai vhutshiloni hawe ha nga ḓisoli and ene arali a vha uri a si naye hai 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 ya vhutshilo vhu nga si ḓifhe a siho mani u livhuwa vhadzimu u livhuwa vhone vha fhasi uri hai mu ḓisela hoyu muthu ane a vha uri ndi wawe zwa zwino a ri hai ngo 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 hai no takala. To be honest, this is one of the track ine ndi track ine ya khou dropa for Valentine. I know uri yo dropa nga dzi 10 dzine dza vha ndi ḓuvha ḽa ṋamusi, fhedzi vha i cheke futhi hanefhaḽa na kha dzi digital platforms, vha i cheke na kha We Do This Music. Hai, Romeo the Great White o featurwa nga vhatondi vha ri uwa vhadzimu. Go check out the track. I've just dropped the link on the description. Vha tshi vhuimelani na don't forget to smash that subscribe button if ni muswa kha heyi channel, uri hey ri tshi uploada dziṅwe dzi video ni ḓi zwi vhonavho. A ri ḓivhi, we back once again, habe ndi kale vhone mara zwa zwino we back here and we dropping like never before. Ndaa.